Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli. Zikumveka kunena kuti pamene msonkhano umene anachitisa olemekezeka a Gangata Zulu kumasintha utatha, kumeneku munsewu munazaza anyamata ambirimbiri azikwanje kuti amuchite chipongwe msogoleriyo, koma zinatengera anyamata azitho a chipani cha DPP komanso amene amawateteza agangata kuyenda nawo mpaka na kuwaperekeza. Mmene mukuonera mu video iyi mutha kuona kuti galimoto ya agangata yazingidwa ndi anyamata azitho kwambiri. Zimenezi zaoneka mu mzinda wa Lilongwe dzulo pamene msonkhano utatha. Nditati ndione kuti zinali bwanji komanso zatha motani. Ene unatata kuopsa ona Gangata msonkhano menewu sinikitsa mai wonse kunena kuti Central Region bano Profesa Arthur Mutharika apeza mavoti ochuluka chifukwa ngakhale anthu amene tili ku Central Region napeso muona mavuto tikusauka chifukwa chakoma limene kotero anthu amene kuna wa Profesa Mutharika kuti magudu awo amanama dibibi boma amanama dibibi boma pasana bagoja kwela ajazi wa bwana hapo hadi zabanya kala nini mara kwa mama jini region, a district, kuma consuese, kuma sokuma area atatengia maya na matangia suwana mani wose mazuma uno. GBB waye. Lilongwe Masintha mwakozeka. Ba 16 September mwakozeka. Mwatopa kuja Kamozi. Mwatopa hii. Mwatopa jifuna dati aone akamabwela kuli
musimikizireni kunena kuti pa 16 September kapepala kanu koyerako mukakafika munyumba monyadira mukachipinda kucha kangoyang'ana ndi pamene pali nkhope ya Profesa Arthur Peter Mutharika chimanga cha chefolo inu mukangopanga kuti chani kapena nkhani yatani mungatala choncho ikhale uniform chifukwa chonena kuti Profesa sakagwira ntchito yekha ali ndi anyamata ma-MP mukakalowaso mukachipinda kachiwiri mukakuyang'ana nkhope ya MP chimanga folo kumapana kwakuti chani kapena mukachoka pamene ponso pitani pa khansala mukakuyang'ana nkhope ya khansala chimanga folo kapako sikakumapana kwakungoti chani kenako nkhani yatani ndi Profesa Arthur Peter Mutharika yekha amene atiombole muziko lino la Malawi wina afune asafune amunyoze Profesa koma ipatika kutera ndani Chala mamba. Tibibiwe! Yai, olemekezeka tikuthokozeni kwambiri. Amene ndio kungalulazi. Honorable Vice President. Kuno kumasintha. Inuyo ndili Vice President oyamba. Amene mwadzadzitsa ground lino. Chifukwa Achinyamata mulipo apa? Mulipo? Aliyense wachinyamata chala mwamba. Chala mwamba. DPP oye. Achinyamata nthawi yakwana kampeni yakuyamba mawa. Tonse tikudziwa zoti anzathu azikwanjaja apanga zinthu pakatipa eti. Ndiye ndikufuna aliyense akamachoka pano apereke uthenga kuti nthawi yosewera ndi anyamata DPP yatani? Kapa makayambira mawa tikuyamba ntchito. Neso tikati tikukumana ku ground ipo asaone ngati kuti ifeyo tikupita kwa mocheza iyayi. Akabwera zamtopola zawo ifeso tipanga zatani? Chifukwa taona asilikali akuyang'anira nde ifeso dziko lindilatu sitilola zopusa. Pana Vice President timafuna ndifotokoze zimenezi chifananira kuti tatopa ndikumayang'anira zopusa. Aliyense akhale wokonzeka sichocho. Bwana ndikupempheni ndinafika kuna achinyamata anandivuta ma t-shirt. Tandikonzerani program yabwino kuti tibwere tidzathandize ma t-shirt tizina zotero. Pokonzekera kuti Profesa Arthur Peter Mutharika pa 16 September akulamula dziko lino. Ndipo amene wabwana ndikuthokozeni zikomo kwambiri. zikomo kwambiri. Uko ndikulankhula kwa Director wa anyamata mchigawo chino chapakati. Olemekezeka mwana Vice President mwatamangizana ndi nthawi. Mundilole nthawi zino ndipatse mpata mlangizi wa President kunkhalira chinyamata Honorable Dayton Musa amene sali mana owamkulu kuno kumasintha. Dayton Musa uchoka kucha ku phiri mwa bwana President nthawi yanu. Ulemu mungopereka kwa Vice President ndati chono governor. Chala mwamba. DPP waye! Aliyense akweze chala ifa msongano una Profesa akuonera amene sakweza ndi mfiti. Chala mwamba. Apita waye! Ndise nayambe kupereka ulemu aliyese chala chili mwamba na tenta weva datu kumangoja kuonera msongano. Vice President achigawo chino chapakati Honorable Alfred Gangata komanso Shadow MP komwe chakumtandire kwa ntsiriza ulemu wanu. Olemekezeka a Regional Governor Katundu Chikidiri anamuna ulemu wanu bwana. Komanso onse akulu a region Honorable Chipungu advisor wa President Vanganzandale ulemu wanu. Nonse akulu oyenera kulandira ulemu mulandire ulemu. A Vice President inechoyamba ndikuthokozeni kwambiri. Mwafika pano bwana ndiba kwathu. Kumbuyo makhalako kumukang'anitsitsa kumusiko
ndikumene kuli nyumba yanga ne bwana pano ndi pa home mukhale omasuka ngati vice president mnyamata wanu akulandirani khani omasuka bwana vice president ine sindiyankhula kwambiri koma bwana anthu awa kusonkhana kwawo chiyembekezo chonse chili kwa Profesa Peter Mutharika. Apita we bwana anthu awa kubweraku sanabwere pano kudzamva msonkhano wa DPP wotukana ayi abwera pano kudzamva fundo komanso kudzamva kuti kwada Profesa kuchokera pa 16 September kumapita uku awachitira chiyani. Apita we ifeyo ngati DPP tinokonzeka kwambiri motsogozedwa nda Profesa kubwezeretsa zinthu zimene zasokonekera kuno ku Malawi kuchokera nthawi imene anzathuwa anatenga boma. Akuluakulu dziko lino wina aliyense ngakhale mwana olo wamkulu akumva kuwawa. Amene angabwezeretse zimenezo ndi Profesa Peter Mutharika. Bana popeza kuti msonkhano uno ndi wanu si wanga ndikufuna ndikupempheni anyamata nonse a DPP mawa akutsekulira kampeni. Pamene akutsekulira kampeni ifeyo ngati a DPP tiyeni tipangeni kampeni ya mtendere. Apita we akuluakulu timu yowina simapondala. Apita we mukazaniona timu yamba kuponda muzokoti timu lofikuza sokonekera sizili bwino. Apita we DPP motsogozedwa ndi Profesa kuyambira pa 16 September zinthu zikubwereraso mchimake. Anthu akamachititsa msonkhano akumanena kuti mafuta akwera ifanya DPP zona, shuga wakwera ifanya DPP zona, akumanya kuti DPP inayoipa zona. Ndendi ufuseni fuso ndaimene Profesa amalamulira shuga nali 600 ndikunama. Ndendi Profesa amalamulira fetereza anati 25,000 ndikunama. Kodi pakati pa DPP ndi chakwera loipa nditi? Achoke asachoke amene akuti achoke chala mwapa. Apita we zikomo anyamata akunalula wanji. Apita we olemekezeka chifukwa cha nthawi tifuna pangolini wathu Honorable Alfred Salvo Unyolo Gangata akhale ndi nthawi yokwanira yolankhula. Tilibiwe Honorable Chipungu kuchoka mu ofesi ya President. Zikomo kwambiri nthawi yako. Chala mwamba DPP waye Apita waye Gangata waye. Ine ndipitiriza pamene asiyira a Director Chisankho Pambuli Wemba akunena kuti mawa lino tikusekulira kampeni eti. Kampeni kamasegulidwa nje kuti a Profesa abwera kuno kuliwembwe azapereke makalata eti. Ndiye ndifuna ndikuphunzitseni nyimbo tiyimbe pati pano eti. Ndikati kwabwera Pita kuzakhala nanga ine. Kwabwera Pita kuzakhala nanga ine. Mayo MCP kutawa. Mayo Kodi MCP itawa chifukwa cha MCP itawa chifukwa mamuna wachitukuko Lwembweti. Mamuna amene amasamala mtundu wa Malawi. Mamuna amene akufuna kuti umphawi uthe kuno ku Malawi. Mamuna amene amaganizira achinyamata azimayi ndi azibambo. DPP woye nthawi ya Peter Mutharika Malawi muno anatimangira ma technical college 28. Ntchito yake ya makoleji amenewa
inali yokuti imachinyamata amene mwakuchoka ku sukulu azimayi tipite tikaphunzire ntchito za manja. Tikaphunzira ntchito za manja ndiye kuti tiyamba timashopu tating'ono makampani ang'ono tipite ku madefu tikatenge ngongole kuti umphawi uthe muno Malawi. GPPWay plani inali yokuti constituency ina iliyonse mukhale makoleji amenewa, koma kungobwera anzathuwa anazithetsa ndikutinamiza kuti kunoko atilemba ntchito chaka china chilichonse anthu 1 miliyoni anatilemba. Muli pa ntchito inu? Ana athu ali pa ntchito? Ndiye ndikupempheni Amalawi nonse kuno ku Lilongwe, ku Chitipa, ku Luchenza, ku Molere, tiyeni tonse tipereke voti kwa Profesa Peter Mutharika. GPPWay mene aprofesa amachoka mboma kunena kuti boma la Amerika lidapereka ndalama zoti timange zipatala zokwana 250. GPPWay ndandifuna mutifunsire boma la MCP kuti ndalama zimenezi zinapita kuti, chifukwa zipatala zimenezizi zimafunika kuti anthu asamayende mtunda wautali. Mukuona mmene kumakhalira kuchipatala ku Central kucha anthu timazazanako komanso mankhwala kulibe, koma katundu wa chitukuko Profesa Peter Mutharika amafuna kuti every 5 kilometers kukhale chani zipatala. GPPWay ndiye tiyeni tisayang'anire kuti tikuchokera mbali imodzi, koma tiyang'ane chitukuko. Wina pano anena kuti 2020 Profesa Peter Mutharika amanena kuti tisasankhe ndale koma tisankhe chani. GPPWay koma tinaphonyesa kusankha ndale. Ndiye ulendo uno tiyeni tisankhe mwanzeru, tisankhe chitukuko. Tikayang'ana pa nsalu ya DPP mawu ena amene amagolera amati chitetezo chilungamo ndi chani kodi? Chitetezo chilungamo ndi chani? Ndale sitimadye koma chitukuko chimafikira tonse Amalawi ndipo dziko limakhala opambana. Ndi mawu amenewa ndikuthokozeni Amalawi nonse chifukwa mwasankha kale kunena kuti Profesa Peter Mutharika komanso DPP itiphule pa mavuto amene abwera mdziko muno. Zikomo kwambiri. Andikumbusanso apapa china pa zipatala 250 paja kunalinso masecondary 250. Ndikumvane zipatala 250 komanso ku masecondary angati 250. Kodi ndalama zinapita kuti? Kuti maphwando zikomo kwambiri.